Mwswk satung kwprabo norok phaiwi joto phaimani bagwi chini uroni candidate, chini bubagrani bini bhai Maharani Kriti Singh Debbarma Raj Poribarni chwng taklai bono pass khairina bagwi kaitham dol chwng jut wngkha. Motha, BJP, IPFT chwng jotono jut wngkha. Maharani Kriti Singh Debbarmano chwng kwplai khainai. CPM Congress no chwng hari rinai. CPM Congress no hari rinani bagwi chini ja khainai nangnai chwng khainai joto je chini bwrwi bodol, buma bodol, je sikla Motha jotono chwng milik samung tanglainai, ek songe samung tanglainai, Motha hinya, BJP hinya, IPFT hinya, joto miliwi ek songe samung tanglainai. Moni bagwi norokno khok thai thani sai khna rwnai. Chini MDC Pherang Debbarma norokni bwskango kok sai khna rwnai. Belai belai hambai.